أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай ма хаъара, ховса буьйса, мархи бетта буьйса, юьхьала буьйса йолуш, кху мархи бетта чу нисделла вай. Шен кхидолу ниӀматаш хьеха ца дичи, шен хастам бан безаш, Делан доккха ниӀмат ду тахана вай кхаьчнарг, мархи бетте вай довлар. Тахана маьркӀажа хене кхача а кхаьчна, хӀо мархи маьркӀажа хене хьо валарций доккха ниӀмат ду, хӀунда аьлча хӀо бетта чохь хьо кхалхар нислахь а, хӀетте а доккха ниӀмат долуш, чӀогӀа беркате бутт бара, хӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «Саллахь Дала ялсаманин неӀарш хьайоьллуш, жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀуш, иштта беза бутт бу хӀара. Саллахь Дала шен къинхетам беш хила болуш болу бутт бу хӀара». Цундела хӀо баттахь вай хӀун дан деза аьлчи, вайгара дуккха ледарлонаш хуьлу 11 бутт чохь. Эцу 11 бутт чохь вай дина хила долуш долу къинош хьагулдайша хӀораммо а. ХӀораммо 11 бутт чохь хьайгара мел даьлла хила долуш долу къа иштта хьайн ойланга хьагулдичи, вуно доккха хӀума ду иза. Вай шина бӀаьргана мел гина хила долуш долу хӀума, вай шина лергана мел хезна хила долуш долу хӀума, вай даг чу лелхина хила йолуш вон ойланаш, вай аьлларг, вай дийцинарг, кхин лелийна хила долуш долу хӀума, ша дерриге гулдичи, 11 бутт чохь вуно даккхий къинош гулло вайна юкъахь. Хьо мел чӀогӀа Ӏалашвеш валахь, хӀетте а хьоьгара къинош оьгуш долу, амма вай санна гӀийла ийман долуш хила болуш болчеран муххале а вуно даккхий къинош довлу-кх. Делахь а АллахӀ Делан къинхетам тӀех боккха бу-кх, АллахӀ Дала къинхетаме ву-кх, вай вешан дай-нанолла а АллахӀ Делан къинхетам болуш бу вай царна. АллахӀ Дала хӀара беркате бутт белла вайна. АллахӀ Дала хӀо бутт чохь а юхане хьесаваьлларг, галваьлларг, хаьттачу новкъа тӀе иккхинарг, Дела реза воцурш леладаре хьаьвзинарг, юхане и самавалийта, цуьнан ойла таялийта, юхане и стаг шен лайне тоба а дайтина, юхане и шен тӀеверзийтархьама АллахӀ Дала кху марха умматана а беркате иштта беза мархи бутт белла вайна. Иштта мархи бутт бу хӀара, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кху лаьтта букъа тӀе нур доссийна. ХӀун нур ду те аьлча, Къуръан ду-кх иза. Иштта Къуръан ду иза, шена чохь а массо а вайна мел оьшуш хила долуш долу хӀума а долуш, вай дуьнен чохь, эхартахь вай ирсе деш долу, массо а хаза хила долуш долу хӀума, нийса хила долуш долу хӀума, вай дан дезарг, вай дита дезарг шена чохь АллахӀ Дала билгал а даьккхина, иштта доссийна, шена чохь Лайлатул-Къадр бохучу буьйсина, мархи баттахь а иштта Къуръан доссийна, Къуръан бутт бу хӀара. Къуръан доьшу бутт бу хӀара. Къуръан Ӏамо бутт бу хӀара. Къуръан дагахь Ӏамо бутт бу хӀара. Къуръано хӀун боху те соьга аьлла, эцу Къуръан жимма маьӀна Ӏамо гӀерташ, тӀеверза бутт бу хӀара. Иштта бутт бу хӀара, шегара дийлина хила долуш долу къинош АллахӀ Деле гечдар доькъуш, тоба деш: «Я АллахӀ Дела, ма дукха къинош эгна соьгара. Я АллахӀ Дела, хьо реза воцуш ма дукха дийлина соьгара. Я АллахӀ Дела, суна гечдахьара», – бохуш, АллахӀ Далла хьалха хьесталуш, АллахӀ Деле тоба а дина тӀевоьрзуш, хӀинцачул а дика хир ма ву со, хӀара мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа бохуш, эцу ойланца волуш, иштта а тӀеэца безаш бу хӀара мархи бутт. Иштта тӀеэца безаш бу хӀара мархи бутт, дуьххьалерчу 10 денна тӀеэца безаш бацара, дуьххьалерчу кӀиранна тӀеэца безаш бацара. Чекхбаллалц, хьалхарчу мархех чул а шолгӀачу мархангахь хьо кхин сутара волуш, кхоалгӀачу денахь кхин сутара волуш, доьалгӀачу денахь кхин сутара волуш, 10-гӀачу денахь кхин сутара волуш, 20 де дӀаяьлча кхин сутара волуш, мархи баттахь хьо ийманехь са а вала везаш ву хьуна, и доказательство шуна, бух бу шуна, эцу мархи баттахь вайна пайда беш хиларе, вай ийманаш талуш хиларе. ХӀунда эцу мархан ахь хьакъ ма-дду Делан дуьхьа иза кхобуш долу дела, ахь буьйсанаш денъеш йолу дела, ахь Ӏуьйламаш жамаӀатехь деш долу дела, хьо Ӏибадаташ деш ву хьо, дуккха хьарамчу хӀуманех дӀахаьдда хьо, дика белхехь бар бахьана долуш хьан ийман са а долуш ду, хьал долуш ду и ийман. Цундела хӀо мархи баттахь хьуна пайда хуьлуш бу, эцу мархи баттахь хьуна пайда хуьлуш бац, ахь стенца дустур ду аьлчи, хьан ийман хьал долуш ду, я долуш дац, стенца дустур ду аьлчи, мархи баттахь хьан цул хьалхарчу денал а шолгӀачу денахь хьо кхин сутара валахь, АллахӀ Далла Ӏибадат дан, тӀаккха эцу мархи баттахь хьуна пайда беш бу хьуна. Цундела вай даимана долу хьал, дукхахболчийн хьал хӀун ду аьлчи, мархи бутт дӀабевллачу дан гӀовгӀа тӀе а кхетий, кӀира ма даьллинехь, цхьацца дӀавуьйлуш, шишша дӀавуьйлуш, уже тера хье ца лела, хьовсийша. Мархий баттахь терхье а ца лелаш, эцу хьоле юханехьа дӀадоьлху вай. Ӏуьйра ламаз дӀадолла, Ӏуьйра ламаз дӀадолла дечу гӀоввала хьабогӀу. Хаза хета хьуна маьждиг дуьзна хилча, самукъа долу хьан маьждиг дуьзна хилча, хӀокху тӀехьа ма хьаьжжина, хӀокху тӀехьа цхьа могӀа гича хаза хета моьтту шуна имамна? Ца хета шуна, новкъа догӀу шуна. ХӀунда до хаьий шуна? Шу нислур дац те боху, шу хьехамаш беш хилча, хӀетте а шу догӀуш ца хилча догӀу новкъа. Ванах, хӀунда ца боху те уьш? Уьш ялсаманчу гӀур бац те бохуш ма бай иза хьехам бечо? Хьо нислур вац те бохуш ма бой цо и хьехам? Амма хӀетте а, иштта кӀезиг тӀехьа гича цунна новкъа хуьлу шуна. Амма хӀара маьждиг дуьзна хилча, мел самукъа дер ду, муьлхха хьехам беш хила волуш волу стаге а. Цул доккха совгӀат дац-кх, цуьнга ладугӀуш хила болуш болчу наха цунна ден дерг. Дала а, Делан Элчано а бохучуьнга иштта нисбала. Цундела хьан марханаш хьоьгара къобал хиларан доказательство, бух бу-кх, хьо марха бутт чекхбаьлча, кхин хьо са а ваьлла хилар. Цундела дӀахеда мегар дац шуна, юккъе девллачул тӀаьхьа. Ӏуьйра ламаз вай хьалха ма-дарра, Ӏуьйра ламазехь мархий баттахь дуккха а чӀогӀа хаза маьждиг хьаладузу вай, вуно хаза. Мел хаза хуьлу маьждиг дуьзна хилча бусалбачу нахаца, АллахӀ Дела цхьаъ веш хила болуш болу нах, АллахӀ Делан дин тӀе а безна, уьш хьабаьхкина ма доккха хӀума ду иза. Амма 10 де даьлча, 12 де даьлча, 10 даьллачул тӀаьхьа маьждигаш даьсса дуьйладелча, хьовсийша, хьовсийша, юханехьа малбелла-кх аша олий, хьуна а новкъа догӀу, хьуна а хала хуьлу. Иза мегар долуш дац. Марха бутт хьо чу воллуш вуй, марха бутт чекхбаллалц, къонах хилалахь и чекхбаккха. Буьзза. Къонах хила еза шуна дин дӀакхехьа. Къонахойш бен ялсамане йоккхур йолуш яц шуна, АллахӀ Дала къонахойш бен лелор йолуш яц шуна ялсамане. Ткъа къонах мила ву? Ша тӀелаьцна хила долуш долу чекхдоккхуш верг ву-кх. И мел хала далахь а, и мел къаьхьа далахь а, и мел деза далахь а. Цундела АллахӀ Дала ма Ӏибадат дарехь вайна цхьа а ницкъ ца бина, цхьа а хало ца йина. И Ӏибадат дан ма-дезза вай Делан дуьхьа дахь а, вай моза дууш санна чам хаабала безаш бу иза Ӏибадат вайна. Моза дууш санна чам хаабала безаш бу вайна. Баккъала а хила болуш бу АллахӀ Дела вевзина хила болуш болу нах. Оцу асхьабашна тӀе дуьйна дӀа ван къематде кхаччалц, баккъала а Делан гергара нах уьш муха бу, церан хьал муха ду аьлча, цара шаьш деш хила долуш долу Ӏибадатангахь ахь моза дууш санна там хуьлуш бу шуна, оццул меза ду царна Ӏибадат. Эцу хьоле довллалц ийманаш дан дезаш ду вай. Эцу хьоле довллалц къахьега дезаш ду вай. Дела реза воцург дӀадаха дезаш ду вай. Даиманна тӀехӀоьттина, хӀоранне а, хӀоранне а тӀехӀоьттина къарин олуш хила долуш долу а, шайтӀан цхьа эскархо ву вай тила вахарш. Даиманна вай вониг дуьйцу цо, даиманна диканчу тӀехь вай мел дахар, хӀоранне хаа деза, шена царна лелаш цхьаъ а, эцу иблисан цхьа эскархо вуй. ХӀоранца волуш ву, къарин олу цунах. Цундела эцна ша хьегӀа а ца войш, цуьнга ша ле ца войш, мала ца волуьйш, хьо Ӏуьйранна хьалагӀеттина хьо, юург мерге еахьа, Ӏуьйкъе еахьа, маьждиге ваха хьо, цул тӀаьхьа жима садаӀа бакъо ю хьан. ПаргӀат ву хьо. Цундела ас весет до шуьга, сайга а, ницкъ кхочу барамехь Ӏуьйра ламаз жамаӀат ца дитар, буьйсанна таравихь ламаз ца дитар, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мила валахь а, марха бутт денна бинарг мила валахь аьлча, къама аьлча лууш дерг хӀун ду аьлча, дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна таравихь ламазаш дийраш бу аьлла-кх цара. Нагахь санна и къиямахь дахь иштта хьайн марха бутт чекхбаккхахь а, АллахӀ Дала хьоьгара дийлина хила долуш долу къинош гечдийр ма ду хьуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела эцу къама бохуш долуш юкъадогӀуш ду шуна, буьйсанна таравихьаш дарий, буьйсанна Ӏибадат дарий, цундела малвала мегар дац. Нагахь санна хӀокху маьждигехь хьайн жима деха доьшу аьлла хетий, маьждигаш Делан къинхетам шорта ду шуна. Жима кӀезиг доьшург ваха мегар ду шуна, амма дӀахада мегар дац шуна, эцунга шаьш дегӀ ма дайталаш. Цундела эцунна тӀехь Дала мукъалахь ас буьззина хьакъ ма-дду хӀара мархи бутт чекхбаккхар бу вай, везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, гӀо дойла вайна эцу тӀехь. Цундела шайн чохь цхьа а доьзалхо ма вита. Шайн чохь шайн доьзалхойша терхье ца бохуш, терхье веза цхьа нах хуьлу вайна. Ма вола иштта. АллахӀ Дала хьайн доьзалхой а догӀмаш жоьжахатин кӀелхьардаккха баьхна хьоьга. Ма бита уьш. Мича дикане буьтуш бу ахь уьш, интернете буьтуш бу-кх ахь уьш. Тахана цӀахь болуш болу доьзалш хӀун деш бу вай? Интернет кегош бу-кх. Эцу диканехь хьа а ца вуьтуш, эцу фитнах хьа а ваккхий, эцу АллахӀ Далла Ӏибадатехь хьа а валаве, хӀокху мархи баттахь мукъа а жимма къахьега вай. ХӀокху мархи баттахь жимма ойланаш далур яцара те вай? АллахӀ Делан дин тӀе а доьрзур дацара те вай? Ӏуьйра ламазан гӀитта а марзлур дацара те вай? Хьуьй ламазе я хамарзалур дацар те вай, маьждигаш дезалур дацар те вай, АллахӀ Делаца йолуш ойла цӀанналур яцар те вай аьлла, оцу ниятца хӀара мархи бутт дӀаболо беза, цу тӀехь кадо яа ца еза. ХӀара мархи бутт ахь муха кхаба безаш бу хьуна аьлчи, хӀара мархи бутт ахь кхаба безаш бу хьуна, хьайн дахарехь хӀара мархи бутт тӀаьхьара беана санна. ХӀунда аьлча вай цхьана а дегӀан ца хаьа шуна, юха мархи бутт вайх мила вер ву? Мила вер ву вай? Цхьа а вер вац ала йиш юй вай? Кхана вала йиш ю хьо, кхана аьлла вала йиш ю хьо. Мичча хенахь лазар догӀур ду хьуна? Мичча хенахь давление хьалаер ю хьо, я охьаер ю хьо? ХӀун ухур ду хьуна? Я лазор ву хьо новкъа воьдуш вогӀуш, валар мичахь ду ца цундела. Юха мархи бутт хьо вер ву бохуш долу ойла хьайн коьрта чуьра дӀа а яьккхий, хӀара сан дахарехь, хӀара сан тӀаьххьара мархи бутт бу-кх, хӀокху мархи баттахь хӀорш ца яккхахь, кхечу мархи батте со вер вац аьлла, оцу ойланца, валлахӀи, вай массеран хила езаш ойла ма ю иза. ХӀунда аьлча цхьа нах белла-кх кху шара чохь, юха мархи батте шаьш бевр бу моьттуш, амма бовла-м ца бевлла уьш. Эцу кеппара хила тарло шуна, вай меттахь кхин нах а хилла, вай дӀакхалха а тарлуш ду шуна, цундела. Ният иштта хила дезаш ду, ойла иштта хила езаш ю, АллахӀ Дела реза ван а, со юха мархи батте ца вала а тарло, хӀинца къахьега деза аса аьлла, оцу ойланца тӀедерза деза, цундела Ӏуьйра ламазе, мичча маьждиге вай жамаӀате гӀолашний, мархи бутт 30 де дерриге чекхдаллалц. ВаллахӀи, хӀара 30 де Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь, Ӏуьйра ламаз таравихьа нагахь санна ахь лардой, хӀара мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа хьуна Ӏуьйре ламаз, хьуна диталур ма дац хьуна, хьуна и цӀахь дитина там а хир ма бац. Цундела эттахь нисдала деза вай, бусалба вежарий. Делан Элчан суннат ду-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано ша везачаьрга дина весеташ ду-кх уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боданашкахь Ӏибадат дина хилла болуш болчарна ялсаманенца кхаъ баккхалашний, дуьззина нур хир ду царна аьлла кхаъ баккхалашний бохуш, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга кхаъ баккхуш ву иза, ялсаманенца кхаъ боккхуш ву вайна иза, боданашкахь аравалар ду-кх хьо Ӏуьйра ламазе вахар а, эцу кеппара Ӏуьйра ламазе хьо вахар а, хӀунда аьлча боданаш хан йолу дела. Цундела, бусалба вежарий, ялсамане езачун ялсамане йолуш ю. Ялсамане езачун ялсамане йолуш ю, жоьжахате езачунна а йолуш ю жоьжахате. АллахӀ Дала и ялсамане кхетам лойла вайна, тавфикъ лойла вайна, везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала ницкъ лойла вайна, бусалба вежарий. ВаллахӀи, дуьнен чохь цхьа кӀеззиг хӀума хьайн цӀенош дойлахь, я машен оьцийлахь, я зуда ялайолахь, суна хӀун а дан къахьега дезий вай? Къахьега деза, хьацар даккха деза гуттар а, дог даккха ца дахь, дӀагӀерта деза цхьа хӀума дан. Ткъа ялсамане хьайн иштта хир ю моьттуш валахь, бакъ дац хьуна. Шен чохь цкъа а дӀадаьлла гина а доцу даккхий неӀматаш долуш, шен чохь цкъа а даре хезна а доцуш, я адаман цкъа а даг чу хьесапе деана а доцуш, даккхий неӀматаш долуш хила йолуш ялсамане, хьуна къа а ца хьоьгуш, хьо боданашкахь гӀатта а ца гӀуттуш, ахь цхьа а хӀума къа а ца хьоьгуш, хьуна ялсамане хир ю боху бакъ ма дац. Цундела и ялсамане яккха езаш ю, тахана яккха езаш ю иза, кханенга бохуш дӀатетта дезаш дац, хӀунда аьлча кхане хьоьгахь яц хьуна, тахана хьоьгахь ю хьуна. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, цхьана а дегӀан ца хаьа кхана ша хӀун лелор ду. Хьовсаш ма бакълуьйш ву АллахӀ Дела шен дашехь. Цхьана а дегӀан кхана ша хӀун лелор ду ма ца хаьа. Цхьана а дегӀан кхана ша хӀун дийр ду, шен хӀун тӀехӀоттур ду ма ца хаьа. Цхьана а дегӀан ма ца хаьа, ша мича меттехь хила гӀар ву, ша муьлхачу хьолехь хила гӀар ву ма ца хаьа боху сийлахьчу АллахӀ Дала. И ша дерриге хууш верг ша цхьаъ бен ма вац. Цундела, бусалба вежарий, вай хиндерг хууш цхьа а вац, АллахӀ Дела воцург. Вайн тӀехь хӀун Ӏиттур ду хууш АллахӀ Дела воцург цхьа а вац. Тахана вай дийр долчуьра, могуш долчуьра нагахь санна, эцу АллахӀ Далла тӀе вай некъ бахь, эцу АллахӀ Далла тӀе некъ вайн каро а бу шуна. Эцу АллахӀ Дала шена боху некъ тӀе вай нисдер ду шуна, вайна гӀо дийр ду шуна, тавфикъ лур ду шуна, вочу хӀуманах вай Ӏалашдийр ду шуна. ВаллахӀи, вай нияташка хьаьжна, вай нияташка хьаьжна АллахӀ Дала вайна хӀокху мархи баттахь гӀо дийр ду шуна. Цундела нияташ даккхий хила дезаш ду шуна. Ният АллахӀ Дела реза ван, везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дела дуьхьа, АллахӀ Дела омра ду хӀара бохуш, и доккха хета дезаш, и доккха хеташ, а мархи бутт боккха хеташ, иштта ларбан безаш бу кхара. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна дикачу балхе, сийлахьчу АллахӀ Дала гӀо дойла вайна, бусалба вежарий.